คุยข้างในดีกว่า No, don't invite him into your home, please. Please don't. อันตรายอย่าไปยุ่ง ไม่เป็นไรโอโซน It's จัดการ not. ได้ It's not okay. Don't let this man into your มีเรื่อง house. กัน Hello, my name is Rin, and today I'm watching episode 8 of Leap Day. Episode 7 was truly traumatic because Ozone got kidnapped by the man in black, and when he was taking Ozone, they ran into Dr. Teacher, and man in black and Dr. Guy were looking at each other all. And then when the announcement came over the speaker saying, "Oh, we're looking for this guy who's gone missing," Dr. Teacher ran away, and black suit guy kidnapped Ozone, and Day, Night, and Dream were like running all over the school trying to find him. Night went to the CCTV and found footage of the guy who took Ozone, and he realized that it was the same guy who had left the letter for them, the labor delivery report, which led them to go talking to Dr. Teacher. And while hold on, I got a smudge on my glasses, I can't see. While they were in the CCTV, Dream was somewhere else, and Night called her and was like, "We're in the CCTV room, come here now." And as she was about to go, someone, you guys, I don't know if it was Leap Day curse or if somebody else is working mystery vibes around her, but somebody was there, and she decided to go and follow that person. She went into the stairwell and got locked in, and she's calling Night, and she tells him, "Oh, I'm stuck in the thing." So he runs to her, and she's trying to get out, and he's trying to like bang his way in. When the door finally unlocked, she trips down the stairs and kind of like hurts herself a little bit. He takes her to the infirmary and says, "I'm taking you home. I'm gonna go help Day try and find Ozone." And she's like, "No, I'm fine. You don't have to send me home. I want to come and help." And I was like, bro, she needs to stay with you. She's safer with you. Foreshadow. And so she stays with him, and they go look for Ozone because Day has the GPS on his phone, but the GPS is jumping from like all over the place. So he's confused. He doesn't know where to go. And all this time, Ozone tries to escape from this guy. He catches him, he brings him back, he ties him up. And Ozone keeps having these visions of Day dying. So he had another vision of himself running out of the guy's place and seeing Day, Night, and did I say he sees the visions of Day dying? Oh, you guys, sometimes I mix up the names and I don't know if I said made any sense. Anyway, he sees in his vision them, and then he sees Night again dying. But then he wakes up, and the guy who's like kidnapped him starts talking to him, telling him, "Oh, you can't tell this to Night. You can only tell it today. I'm gonna give you some information." And I'm just like, bro, if all you wanted to do was share information, you could have just done that. You didn't have to kidnap this autistic person, like, who doesn't really like being touched by strangers and, you know, is afraid of loud noises and things like that, and you kidnap him. That's trauma. That's just extra added trauma. Thanks. Great. Thank you so much. So anyway, Ozone manages to call Day, and when the guy realizes that Day's on the phone, he decides to give Ozone a bunch of stuff and tells him, "You go and you tell this to Day, but don't tell Night." So Ozone leaves, and
he's seeing again in his mind. He's noticing that what happened when he was asleep, where he saw Knight get hit by the car. He's like, it's gonna happen again. So as he's running towards them and they seeing him, he's trying to warn them, Knight, stay back, stay back. Like, no. And Knight doesn't get hit by the car. Dream does. You guys, Dream gets hit by the car. I was so shooketh. I was like, what? No way. I thought for sure, because Ozone saw what he knew was gonna happen, he was gonna prevent it. Oh, my girl got hit instead, y'all. Oh my goodness. And she was so, that split moment where she realized Ozone was safe, and like that split moment before she gets hit by the car, and like she knows he's safe, her face was so happy. She was so happy to see him. They've become best friends, you guys. And she was like, Ozone. And then she ran out and then wham. Oh, my heart can't handle that kind of nonsense. I don't want that. She needs to be okay, because I really was. Take her with you, Knight. She gotta be with you. She needs to be safe with you. If you leave her alone, something else can happen. Oh, I feel like I cursed her by saying that she needed to go with him. But that's the kind of thing that I really love as well, because that's good storytelling. That's good writing, because I know for a fact I'm not the only one who was thinking when Knight was saying to Dream, you need to go home, I'm gonna drop you off and then I'll go by myself. I know I'm not the only one who screamed at the TV, no, she needs to stay with you. I know I'm not. So the fact that everybody was probably like, no, she needs to go with you, and then he actually said, fine, come with me, and then her being the one ended up getting hit by the car, that is such like good storytelling, because you didn't expect it to happen. We've been seeing for the past 2 episodes visions of Knight being the one dying or being in potential danger, like all of them in danger, yes, but Knight is the one who is like has been the one who's been getting dead, basically. So for it to be Dream, I didn't even consider it was gonna be her. But it kind of makes sense, because if, all right, so in Ozone's dream, him seeing Knight get hurt could just be a representation of Dream, because we know from the time that they're born until now, neither day or night has been hurt on their birthday, only the people that they love, right? So for Ozone to see Knight, it kind of means it's representing Dream, right? That's what I'm thinking anyway. But he doesn't, like, he's seeing it literally. So even though they're all 4 of them in his visions, I reckon the one who gets hurt, like if it's day or night, it's either Dream or Ozone who are gonna get hurt instead. That's what I think anyway. That's my theory. So I was really shocked by that. Also, Dr. Teacher watched this whole thing and then he just drove away after she got hit by the car. He is a medical professional, you guys. He saw this kid get hit by a car and his first thought is, oh, let me back it up. I didn't see nothing. I hate him. I hate him the most. But we're gonna find out some more about what his deal is in this episode, so I'm actually really excited for that. So yeah, let's not waste no more time. Let's go. ผมเป็นคู่ลีฟเดย์กับไอ้หมอวิวัฒน์ These two are so connected. I hate them. I hate them both. คนตายช่วยเดย์ด้วยกันนะ อย่าดื้อได้ไหมก็รู้ว่าตัวเองเจอเรื่องอะไรมาแล้วยังจะเอาตัวเองไปเสี่ยงอีกเหรอ Bruh, I wish she had gone home. I wish she had gone home so badly. ฝากไปบอกเดย์สิ่งที่ Can you imagine if she went home and something else happened to her anyways? เฉพาะเดย์เท่านั้น Oh no, I don't want to see it again. Please don't. Oh. Are they going to show it to us again? Oh. Flashback. ฝั่งนี้มันก็เห็นแต่บ้านคนนะไอ้ฝั่งตรงข้ามก็สร้างบ้านไว้ซะใหญ่เลยมันก็เลยไม่ค่อยจะเห็นวิวเอางี้เดี๋ยวผมเล่าคาให้แล้วกัน Is that Dr. Teacher's house he's looking at right now? Because he was driving home and he saw them. ดีๆครับงั้นตกลงทำสัญญาเลยนะ ได้ครับ แล้วที่
ที่ทำงานอยู่ใกล้ๆแถวนี้เหรอ ครับ ใกล้บ้านเพื่อนผมด้วยครับ มันคือการฆ่าคนกี่คน มึงคิดมั้งป่ะ มึงก็รู้อะเราเจออะไรมันมาบ้าง Oh, he was a doctor มึ too? งจะให้คนอื่นเจอเหมือนเราอีกเหรอวะ แล้วมึงจะให้เราไป มึงจะให้คนอื่นเจอ The same fate. เหมือนเราอีกเหรอวะ แล้วมึงจะให้เราเป็นอย่างนี้ไปตลอดอย่างนั้นเหรอวะ หรือมึงจะให้คนอื่นตายเพราะเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ ก็ใช่ไง ก็นั่นมันคนอื่น อย่างน้อยคนที่รักก็ไม่ตายนะเว้ย มึงช่วยคนอื่นอะแต่ปกป้องคนที่รักไม่ได้สักคนอะไรอย่างนี้เหรอวะ Shame on you, sir. He was stalking Dr. Teacher. So he does have a whole family then. He really did break his curse เป็นหมออะ by giving it to one of those มัน kids. ต้องช่วยคนเว้ยไม่ใช่ฆ่า That's right. Expose him. You should have just exposed him. I don't know why you sent him that. Oh god, they are gonna show it to us again. เด้ย่าย่า Shame on both of you for running away. Both of them doctors as well. มันต้องช่วยคนเว้ย Oh, he's gonna go back. Is he gonna go back? I suppose this is how he gets arrested if he goes back, because we saw in the preview that he's gonna get arrested. Ow! ดิ้ง ดิมต้องไม่เป็นอะไรนะดิมอย่าเป็นอะไรนะดิมขอร้อง He went back. ชีพจรเต้นอ่อนมาก คนเจ็บไม่หายใจ ผมจะเริ่มทำ CPR คุณช่วยผมได้ใช่ไหมคุณทำได้ใช่ไหม ได้ใช่ไหม ได้ครับ ได้ ประคองหัวให้นิ่งที่สุด ได้ครับ ดีคุณเอ็มอย่าเป็นอะไรนะดิร้อง Oh. I'm starting to not hate the man in black. พวกเรากันจำได้ไหมพุธสุกร์โลกอังคารอยู่ในนัดเนปจูนพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์เดือนอาทิตย์เนปจูนเห็นไหมโอเคเข้าใจใช่ไหม Oh. Oh. Dr. Teacher came back as well. Holy shit.
ไหนเอาฝึกตามแขนดรีมนักศึกษาแพทย์เอาฝึกตามแขนคนไข้ ครับ Did anybody call an ambulance? I'm loving that they're helping right now, but somebody please. Someone please call an ambulance. Day, this is your opportunity. Thank you. Oof. ครับขอรถพยาบาล1 คันด่วนเลยนะครับซอยจิตรสวัสดิ์24เข้ามาแล้วอยู่ตรงแยกหน้าอพาร์ตเมนต์เลยครับแต่ว่าขอด่วนเลยนะครับมีคนเจ็บ Who the fuck hit her? Okay, I want to talk to that bitch. I want to have a nice calm conversation. Who hit her? Because where are they right now? โอ้ ผมถอย He's คุณถ got อย ทุกคนถอย 1 2 3 ช็อต She's dead, you guys. She's technically dead right now. Her heart's not beating for them to have to be doing this. 1 Her heart isn't beating. 2 ช็อต You know when they had the first crash, right, in episode 1, did either Day or, I mean, not Day, sorry, Ozone or Dream, like, die and then they were brought back? Because if not, and they were just unconscious after the accident, then it makes sense that, you know, death is still chasing them. But she's technically dead right now, right? So I'm wondering if going forward, Death's gonna leave her alone. Is she okay now? If they bring her back to life, is Death gonna leave her be? Because I don't want nothing else to happen to her. They need to hurry up and fix her, and then nothing else can happen to her. I feel like Night is never gonna let her out the house, and I agree. I didn't think I would, but I agree. If he says you stay in this house and you don't leave, I'm with him. I am with him because no, nothing else can happen to her. Lock Ozone up in the house too. มึงเฝ้าแม่งไว้เลย ส่งข่าวด้วยนะ ผมไปด้วยผมช่วยได้ เชิญครับ Hurry up then. This is the first time you're gonna help. My poor girl. Well, I don't think he's gonna help. He's gonna tell him some bad advice that I really hope Knight doesn't take. Ugh, there's so much blood. Kidnapper. ไป เรามีเรื่องต้องคุยกัน เดี๋ยวเราได้คุยกันยาวแน่ คุณไปดูเอกสารที่อยู่กับโอโซนนะ ไป จะเอาให้รู้เรื่องเลย Bro, you could have just given him those documents yourself. We didn't have to go through all of ได้ this. ใช่ไหม Because he kidnapped Ozone, Dream is now in hospital. Like, bruh. Did you ever think to just talk instead of stalk? He was stalking them for friggin' weeks. ใช่ค่ะอาจารย์เข้าไม่ได้นะคะ รอด้านนอกนะคะ เข้าไม่ได้ค่ะ What? He's not allowed to go in the hospital? What the frick? Doesn't make any sense. Why they locked him out of the hospital? I can understand the operating room, but outside? งั้นเดี๋ยวพี่ให้คุยกันก่อน ตามที่น้องขอนะ แต่พี่ให้ได้แค่10 นาที เกินกว่านั้น เดี๋ยวนายพี่ว่า คุณได้ดูเอกสารหรือยัง โอโซนเล่าเรื่องทุกอย่างให้คุณฟังหมดแล้วใช่ปะเรื่องเนี้ยห้ามนายรู้เด็ดขาด เพราะถ้านายรู้อ่ะคือทุกอย่าง Guess he thinks Knight is just like doctor teacher. ผมขอโทษที่พาตัวพี่คุณมา As you should be. That was แต่มันคือวิธี crazy. ที่ดีที่สุด ก็มาตัวคนเนี่ยนะ มึงทำพี่กู มึงทำดีมเจ็บ นี่คือวิธีที่ดีที่สุดของมึงเหรอวะ
what he said. What he just said. Bro, let's not be disorganized now. I was probably in some sort of order. Maybe not. มึงเล่ามาให้หมดเลย บอกมาให้หมด เรื่องของมึงด้วย เหตุผลที่มึงยังปลอดภัยจนถึงตอนเนี้ย เป็นเพราะมึงเกิดลิฟต์เดย์เหมือนกัน Don't sit under that light fixture, please. I feel like it's gonna explode or something. Days have met, the nights have met.ผมชื่อกิตเกิดเที่ยงเหมือนคุณอะมีวิวัฒน์เกิดตอนเที่ยงคืนเหมือนกันไนท์ผมกับไอ้หมออะเป็นเพื่อนกัน เรียกว่าเพื่อนสนิทเลยแหละเราผ่านอะไรมาหลายๆอย่างเหมือนกัน เหมือนคุณกับนายแต่มันก็เป็นอดีตไปแล้ว แล้ว Oh, where's Ozone? Oh god, did somebody else take him? Meow, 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 meow. สวัสดีค่ะคุณโอโซน ดิฉันมาตรวจร่างกายค่ะ ขออนุญาตเข้าไปหาได้ไหมคะ ใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวตรวจเสร็จเนี่ย เดี๋ยวก็ได้ไปหาเดย์แล้วนะคะ Oh, she knows exactly what to say to get him to calm down. มาค่ะ ไปตรวจกันก่อนนะคะ Oh, มาค่ะ ระวังนะคะระวังค่ะ ค่ะนั่งนี่เลยนะคะ ใจเย็นนะคะไม่กลัวนะ ผมกับไอ้หมอ เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน เรียนหมอเหมือนกัน ตอนที่ผมรู้ว่ามันเกิดวันที่ 29 กุมภาพันธ์น่ะผมก็ตามถามมันเรื่องลิฟต์เดย์เหมือนที่คุณตามไนท์ไปที่เก็บอัฐิอะ I was gonna say, sounds familiar. ใช่ ผมตามคุณตั้งแต่ตอนนั้นแหละ ผมถึงรู้ว่าควรจะคุยเรื่องนี้กับใคร ไม่ควรจะคุยกับใคร
คืออะไรนะ มันเกี่ยวกับไอ้หมอวิวัฒน์แล้วก็วิธีการแก้ฤทธิ์เดชของมัน หมอฉุกเฉินล่ะ ติดเคสอยู่นิดนึงค่ะอาจารย์ อาจารย์ว่าต้องใช้หมอเฉพาะทางด้วยนะ ผมขอหมอที่เก่งที่สุดนะ ได้ค่ะอาจารย์ I don't trust him with her. Joy ถ้าไม่มีใครฟังเธออะเดี๋ยวเราฟังเองนะ เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าทุกปัญหามีทางแก้นะได้ยินไหม ทุกปัญหาเลยมันมีทางแก้ ไม่กินก็ได้นะเพราะแค่มองหน้าไหนอะเราก็อิ่มทิพย์ละอร่อยนะเนี่ย ถ้าไหนโคตรจะรักเราอะไหนก็ต้องสู้ปะเพราะเราก็โคตรจะรักไหนเลยเว้ย แล้วเราก็จะไม่ยอมให้ไหนอะต้องเจอเรื่องแบบนี้คนเดียวแล้ว ดีมเป็นไงบ้างครับ ใจเย็นๆก่อนคุณ อาจารย์ช่วยได้แค่นี้ What does that even mean? ช่วยได้แค่นี้คือหมายถึงอะไรครับ Speak quicker, man. เรามีเรื่องต้องคุยกัน No. You tell me if she's okay right this very second about we need to talk. แล้วดีมเป็นยังไงบ้างครับ แล้วพาผมมาที่นี่ทำไมอ่ะ ดีมพ้นขีดอันตรายแล้วนะ Bitch, you couldn't have sent that ผมรักษาอยู่ downstairs. แผลใหญ่มากต้องใช้แพทย์ที่เชี่ยวชาญ ทำไมอาจารย์ไม่บอกผมเร็วกว่านี้ครับ แล้วนี่ He's evil, that's why. พาผมมาที่นี่มีเรื่องอะไรล่ะครับ เรามีเรื่องต้องคุยกัน I just want to point out and state for everybody who doesn't realize this. Okay, I want you to realize this. Everything he is about to say from this moment on, he could have said in his office earlier today. Do you realize that? I just want everyone to be aware. This man had the opportunity to tell the truth and he lied. Okay? His little friend had the opportunity to go and speak today without kidnapping Ozone, and he didn't. So I just want for you guys to know these two grown-ass men could have prevented
this incident that happened today by simply A, telling the goddamn truth, and B, not kidnapping an innocent, vulnerable person. Just in case you weren't aware, I just wanted to let you know. Okay? Because this mother sucker right now is pissing me off with his, let me tell you something now. You should have said this before. Ugh. ตอนที่คุณเข้าไปถามผมเรื่องลีฟเดย์ You asked me about leap day. Son of a พวกคุณ bitch. เข้าใจถูกทั้งหมด ผมเกิด 29 กุมภา We know. We've been เวลาที่ knowing. ผม Ay. ผมเป็นลีฟเดย์และผมก็ไม่ใช่แค่เป็น ผมหายแล้ว ใช่ลีฟเดย์หายได้ No, it's not. If what you're doing is giving it to somebody else, that's not a cure. That's a transfer of วิธี disease. แก้นิดเดียว ใช่ แต่มันเป็นวิธีที่โหดร้าย เกินที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำมันฆ่าคนเป็น10 คน Wait, what? ซึ่งชีวิตเหล่านั้นน่ะมันก็คือคนในครอบครัวของคุณ คนในครอบครัวของไนท์ Wait, so he wait, hold on. I thought it was like he gave the curse to today. Did he purposefully kill his mother? What's happening right now? What does that mean? So he has to kill them? เมื่อตอน Like ที่ผมเป็นนักเรียนแพทย์มีอาจารย์คนหนึงมาจากเมืองนอก เขาพยายามทำงานวิจัยเกี่ยวกับคนที่เกิด 29 กุมภา คือลิฟเดย์คนแล้วครับ ไม่ใช่เขา ภรรยาของเขาที่อยู่กินมากว่า 30 ปีเลยนะแล้วเขาก็รอดมาทุกครั้งโดยไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ได้ยังไงครับ การส่งต่อ ภรรยาของเขาเจอทฤษฎีการส่งต่อลิฟต์ให้กับคนอื่น เพื่อแลกกับคนที่เรารัก mm-hmm. อาจารย์คนนั้นเลยรอดมาตลอด รวมทั้งลูกและภรรยาของผมด้วย ลีฟเดย์อ่ะมันเกิดขึ้นได้2 วิธี วิธีแรกก็คือเกิดขึ้นตามธรรมชาติ มันจะต้องมีเด็กคนหนึ่งเกิดตอนเที่ยงคืนของวันที่ 29 กุมภาพันธ์แล้วเด็กอีกคนหนึ่งเกิดตอนเที่ยงวันของวันที่ 29 กุมภาพันธ์ในปีเดียวกัน เด็ก2 คนนี้จะเป็นคู่ลีฟเดย์กัน ในกรณีของคุณน่ะคู่ลีฟเดย์ก็คือไนท์ แล้วอีกวิธีหนึ่งอะ อีกวิธีก็คือ การส่งต่อลิฟต์ให้กับคนอื่น วิธีนี้ผมและภรรยาของอาจารย์คนนั้นท คือ หมายความว่า Mm-hmm. ำใช่ ผมส่งต่อลิฟต์ให้กับพวกคุณ เด็กครับ Mm-hmm. นิดครับ So he did it to both of them, not just Day. ถึงเขียนว่าอาจารย์ฉีดยาเล่นข้อให้ผมในวันนั้นอะ Mm-hmm. I knew it. You guys, I was wondering why would you induce her? She wasn't supposed to have the baby at that time. This mother sucker. Push him. Push him. กลัว So he killed the mothers on purpose to transfer his curse to these poor babies. And he's over here bragging as if he didn't do it to him. Talking about, I know a way I can cure you. I did it to you, so I know it works. ผมจะช่วยคุณ ผมจะช่วยทั้งคุณและเดย์จริงๆ ผมจะช่วย But they have to wait until วิธีมันง่ายมาก the next leap day, which is 4 years away, right? ผมจะหาเลี้ยงท้องแก่ For him to do what he wants them to 29 do. กุมภาพันธ์ครั้งต่อไปนี้ สิ่งที่พวกคุณต้องทำก็แค่ทำคลอดเด็ก แค่นั้นเลย วิธีการส่งต่อลิฟต์เดย์ก็คือ ค
คุณต้องทำให้เด็กคนนั้นกลายเป็นลิฟต์แทนคุณ Night is listen, I'm sorry I keep pausing. Night is the colder of the two between him and Day. And you know, he's very standoffish and seems very grumpy and not a nice person, but I don't believe he would do this. I don't believe he would sacrifice the life of somebody else for him to be happy. I know he loves Dream and everything like that, but I don't want to believe that he would do this. This man is selfish. He's selfish. And in the last episode, I was like, I understand him trying to protect his happiness because, you know, he doesn't want to be cursed again. But knowing that he really did induce Day's mother's labor simply so he could give his curse to this baby, knowing full well the mother would die and the baby would be cursed for the rest of his life, just so that he could be happy. Like, bro, I don't think Knight is that kind of person. I hope he's not. I hope he's not as selfish as this man right here. I fully understand wanting to be with the person you love and wanting to protect that and everything, but sir, this is wrong on so many levels, and I don't want Knight to be like him. And I kind of understand why the man in the black ฉันต้องใช้เด็ก2 คน is afraid to tell Knight this because he thinks Knight is like this one. แต่มันไม่ใช่ปัญหา Oh, a problem. มาแล้วแล้วก็ได้ผล แล้วเด็กที่เกิดมาก็ต้องเจอเรื่องแบบนั้นนะแบบที่แม่งก็เจอเหมือนกันนะมันไม่ควรมีใครมาเจอเรื่องแบบนี้แล้วเว้ย Exactly. ผมถึงเลือกที่จะมาคุยกับคุณไง คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าไนท์พยายามหาวิธีที่มันได้ผลอยู่อะ And he's not looking for this ระหว่าง solution. ที่คุณเรียนนิเทศ กับไนท์เรียนหมออะคุณคิดว่าใคร ที่จะมีแนวโน้มใช้วิธีนั้นมากกว่ากันอะ ผมจะช่วยคุณถ้าคุณทำนะ แล้วดีมจะปลอดภัย The best solution right now is if Dream wakes up and completely has amnesia and has forgotten him. Then he could just walk away from her. And she's safe that way, right? I hope. Please don't consider this man's offer. I'm on your side right now, but don't. ไม่มีทางนายไม่มีทางทำแบบนี้แน่นอน คุณแน่ใจเหรอ หลังจากที่ไนท์เห็นดีมเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยนะ คุณยังแน่ใจอยู่เหรอ I wonder if he saw Ozone like that. If he would reconsider. And like maybe understand where they're coming from. พี่โอโซนนานเดี๋ยวขอโทษนะ พอดีมีเรื่องนิดหน่อยอะแต่ว่าเราต้องไปที่หนึ่งก่อนกลับบ้านโอเคไหม Is he gonna press charges for the kidnapping or is he gonna let him go? I guess he's letting him go. ไม่ต้องกลัวนะพี่โอโซน เขาจะไม่ทำอะไรหรอกละเดย์ต้องให้เขาช่วยหน่อยอะถ้าพี่โอโซนกลัวก็หลบอยู่หลังเดย์นะ เดย์จะไม่ให้ใครมาทำอะไรพี่โอโซนเล่า สัญญา Sir, apologize to this vulnerable person who you just traumatized. Yeah. ไม่ ไม่เป็นไรนะโอโซน ถ้างั้นเราเปิดประตูทิ้งไว้ได้ไหม คงยังกลัวอยู่อะ Can you blame him? ผมเข้าใจ คุณนั่งตรงนี้เลยก็ได้นะ
ผื่อว่าถ้าผมทำอะไรจริงๆอ่ะ Have you จะ apologized ได้วิ่ง yet? ออกไปเป็นคนแรก ไอ้เรื่องทฤษฎีลีฟเดย์ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่หลายคนพูดถึงทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่เรียกว่าซูเปอร์เซอร์เคิลซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ เมื่อสภาวะบางอย่างในจักรวาลผิดปกติ มันเกี่ยวกับเวลาเกี่ยวกับการหมุนของโลก มันเลยทำให้มีวันเกินมา เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้สนใจว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ที่ผมสนใจคือวิธีแก้ เพราะนั้นแล้วอ่ะ เราเข้าเรื่องเลยได้ไหม Thank you. วิธีแก้ ผมเองก็ยังไม่รู้อะ อะไรวะ Like what? I think ozone is the answer to stopping this curse. แต่ I ที่ผม trust in รู้อะ ozone. ผมไม่มีวันทำอย่างไอ้หมอวิวัฒน์อะผมทำไม่ได้ เปาโซน กลับกัน เดี๋ยว แต่คุณกับไนท์มีสิ่งที่ผมไม่มีไง อะไรของคุณอีกวะเนี่ย Ozone. คุณมีโอโซน คุณมีโอโซนไง I trust in ozone to break this curse. ตอนผมอะก็มีแค่ผมกับไอ้วิวัฒน์ไม่ได้มีโอโซนที่ได้ยินเสียงดวงดาว หรือว่ารู้อนาคตล่วงหน้า ผมก็เลย เลยเอาโอโซนมาก่อนที่จะบอกผมใช่ไหม เพราะคุณตั้งใจจะเอาโอโซนมาแก้รีดเดย์ของคุณใช่ไหม That was selfish. ผมก็แค่อยากเอาอะไรหลายๆอย่างให้เขาดูอะเผื่อว่าเขาจะรู้อะไรบ้าง หรือเผื่อดวงดาวจะบอกอะไรเขาบ้าง ถ้าเขาช่วยผมได้อะเขาก็ช่วยพวกคุณได้ That was so selfish. ไปพี่โอโซน กลับกันเถอะ ผมช่วยคุณแก้แค้นไอ้วิวัฒน์ได้นะ ทฤษฎีลีฟเดย์อะเคยถูกมองเป็นเรื่องไร้สาระ ไม่มีใครเชื่อ ไอ้หมอวิวัฒน์อะก็ถูกกล่าวหาลอยๆ จากแพทย์ที่โดนยึดใบประกอบวิชาชีพอย่างผมอะแต่ตอนเนี้ยมีคุณกับไนท์แล้วไง พวกคุณคือหลักฐานสำคัญ ที่ทำให้รู้ว่าไอ้หมอวิวัฒน์อะมันทำผิดจริง ช่วยผมแก้แค้นเถอะ ผมรอเวลานี้มานานมากแล้ว ดูสิ่งที่มันทำกับคุณ สิ่งที่มันทำกับผมดิ วิธีเนี้ยมันต้องได้ผล จะไม่มีใครเจอแบบคุณกับไนท์อีก ผมจะช่วยคุณ ถ้าคุณทำนะ แล้วดีมจะปลอดภัย คุณไปคิดมาก่อนก็ได้ แต่ยังไง ค่อยมาบอกผม ฝากบอกเดย์ด้วย เอายังไงดีดีม The right thing. ดีมจะมองเราเป็นคนเลวไหมครับ
พี่โอโซน พี่โอโซน พี่โอโซนมึงนอนอะไรตรงนี้เนี่ยทำไมไม่ไปนอนเตียงตัวเองสบายกว่าเยอะเลย โอโซนกลัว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 โดนจับไปอีก ไม่มีใครจับไปแล้ว ปลอดภัยแล้วนะโอเคไหมไปกลับไปนอนห้องตัวเองไปพี่โอโซน หรือยังไง หิวไหม Do you know who Ozone reminds me of? Rack from Us. At the mere mention of food, they're wide awake. Yeah, I'm hungry. Feed me. อันเดี๋ยวน้องทำอะไรอร่อยๆให้กินโอเค ตาม So ใจ cute. เยอะเลยนะ โอเคป่ะกินข้าวกันนะ Girl, I need you to wake up now, please. I'm glad that you're, in recovery or whatnot, but I need for you to wake up. No coma. Please, just wake up. เฮ้ยเดี๋ยว Yeah, I was check it. Make double sure that there's nothing in there. Extra sure. I'd be so paranoid for the rest of my life after what happened with that blade. อีได้แล้วนะปลอดภัย อร่อยใช่ไหม ว่าไง ดีเป็นไงบ้างวะ ดีมปลอดภัยแล้ว แต่ยังไม่ฟื้นวะแล้วฟังมึงอะ โอโซนก็ยังโกโก้อยู่นิดหน่อยอะแต่ไม่เป็นไรหรอก ฝั่งมึงน่าจะหนักกว่า ก็ดีแล้ว งั้นเดี๋ยวพวกกูไปหานะ มึงไม่ต้องมาหรอกเพราะมึงพักผ่อนเถอะนี่ดีมก็ยังหลับอยู่อะ แล้วมึงคุยอะไรกับวิวัฒน์บ้างไหมอะ Tell the truth. แล้วมึงกับไอ้นั่นอะ กูคุยละ มันชื่อกิจแล้วมันก็เล่าเรื่องวิวัฒน์ให้กูฟังด้วย แต่มึงอย่าไปยุ่งกับมันนะเว้ย มันเลวมาก เดี๋ยวไว้เจอแล้วกูเล่าให้ฟังแล้วกัน มึงว่างเมื่อไหร่มึงก็บอกกูนะ กูมีเรื่องอยากจะขอให้ช่วยหน่อยวะ ช่วงนี้กูไม่ค่อยสะดวกเลยวะแต่เดี๋ยวกูนัดไปนะ กูมีเรื่องต้องคุยกับมึงเหมือนกัน I'm scared. แต่อย่านานมากนะมึง กูก็รีบเหมือนกันอะอยู่ใกล้กันอะคอยช่วยกันระวังหลังไว้ดีกว่า Oh my god. The darkest thought just came into my mind. I'm scared Knight's going to do what Dr. Teacher told him to do.
you know, to get rid of his curse because, you know, he's sitting there watching Dream being unconscious and, you know, he's worried about her, right? But the darkest thought just came across my mind. What if Night decides not to, but then Day decides to? I hope not. I hope I'm overthinking right now. My mind tends to do that sometimes. But can you imagine if we're all over here thinking, oh no, Night's gonna betray them, blah, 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 and then it turns out to be Day? Can you imagine? Please, dear God, don't let that be the case. Please, dear God, don't let that be the case. I can't handle it. I can't handle it if either one of them betrays the other, but especially if it's Day. หมดแล้ว Because he's so just อร่อย like ใช่ไหม this sweet, caring กินไหมอะ person. เอาอีกเปล่า Whew. Call you later. My phone keeps ringing. Leave กลับมานะดีม Yeah, girl, wake up. เรา Please ต้องการเธอ talk some sense into your man. เราโคตรอยากคุยกับเธอเลย I'm scared if she doesn't wake up, he's definitely gonna do it. Like, wake up soon. I know she's gonna wake up. Girl, I know you're gonna wake up. Just do it soon. Anyhow, that's the kidnapper at their house. I'm gonna be pissed. Oh my god, why is he here? Go away. ที่นี่วะโซนยังไม่หายกลัว Exactly. For him to show up at their house, this man has no respect. He still hasn't apologized. คุณได้คุยกับนายบ้างหรือยัง ผมคุยข้างในดีกว่า No, don't invite him into your home, please. Please don't. อันตรายอย่าไปยุ่ง ไม่เป็นไรว่าโซน It's จัดการ not. ได้ It's not okay. Don't let this man into your อยู่ด้วย house. กัน คืออย่างนี้โอโซน คุณโอโซน ตอนเนี้ยไนท์กำลังเลือกข้างผิดอยู่ You don't know เรา that. ต้องรีบคุยกัน We don't know ถ้า anything เรา about แก้มัน Night. ได้อะเราก็อาจจะดึงไนท์กลับมาได้ Mm-mm. I don't trust this man. I really don't. ว่าโซนโอเคนะ Listen, I know I'm over here saying, oh, I hope Night doesn't go on the wrong side. Blah, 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 blah. I'm sounding a lot like this guy, but we don't know yet. We don't know. I can be like, I don't want him to be bad guy. Blah, blah, blah. We don't know. For him to come here and be like, Night's taking the wrong side, you don't know that. For him to say that to their friends, this man is beyond selfish. He doesn't want to. He doesn't want to help them. He wants to fix his own problem. He's not here for them. He's here for himself. They're both selfish. Doctor, teacher, and this one. They only care about themselves. There's no way I'm inviting this man into my house. I don't care. You can stand at the gate and speak your piece. ให้เดมฟังกูนะ กูช่วยมึงได้ มึงให้กูช่วยเหอะ Oh my god. I owe you. กูทำไม่ได้ว่ะเพื่อน What is happening right now? We've entered the conversation midway. Please. What's happening? งั้นมึงก็ช่วยใครไม่ได้เลยอะมึงจะเอางั้นเหรอ Uh-oh. มึงก็รู้นี่ว่าเราเจออะไรมาบ้างอ่ะมึงยังจะให้คนอื่นมาเจอแบบพวกเราอีกเหรอวะ แล้วมึงจะทนอยู่แบบนี้ต่อไปตลอดอะ แล้วมึงจะให้คนอื่นมาตายเราไปเรื่อยๆเหรอ
เดค่าไหน อ่ะ ค่าไหนเดค่าไหน แต่ดี What? ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะ ตอนนี้เรารู้วิธีแก้ลิฟเดย์แล้ว No, you haven't. Oh God, don't fight. Oh no. Huh? Oh my God, I hate Kit and Dr. Teacher. I'm never gonna remember his name. Sorry, I don't care. I hate them. I hate them both. They're both selfish human beings. I'm surprised both of them went back to help Dream, if I'm being honest with you. In the previous episode where it looked like they were both running away, typical. But the fact that they both came back and helped, boy, surprise. And like I said, this dilemma that we're in right now with Dream being in hospital, 100% preventable. Preventable. If Kit, the man in black, hadn't kidnapped Ozone, none of that would have happened, okay? It wouldn't have. And if he had spoken to them earlier on, instead of just watching them, assuming things about them, it could have helped them to understand a little bit better the whole leap day situation. They could be finding a different solution. He's already said that he doesn't want to do what Dr. Teacher did. So go and talk to these people who you think may have the answer because they have Ozone and help them try and come up with a solution to get rid of leap day a proper way, like completely. Because what Dr. Teacher did, talking about, oh, I've cured it, that's not a cure. You haven't cured anything. You gave your affliction to someone else. No, correction. You gave your affliction to 2 babies. You gave this terrible, horrible thing that happened to you to 2 innocent children. The horrible, terrible things that have happened to you in your life that you know is a terrible, horrible thing. You gave to 2 innocent children. You killed their mothers and you gave them this thing. That's not a cure. That's not a cure. It's really, like, it's just so annoying, though, that Kit was like, oh, Knight's gonna be just like Dr. Teacher, and it's turning out to look like maybe Knight is gonna be like Dr. Teacher. And I'm scared because I don't want him to be. But he thinks he's doing what he needs to do to save Dream. Which is really heartbreaking because I don't think Dream would agree with this solution, even if it saves her life. We've seen her with Ozone. We know she's studying to be a doctor, and she said that she wants to help people and those kinds of things. So I don't think that she would agree with this solution. So I don't know if he's going to tell her that that part of the thing. And I just, yeah. And like I said, both Dr. Teacher and Kit, they're both selfish. Kit kidnapped Ozone, thinking Ozone could help him, because he said, oh, if he could help me, then he could help you. Like, why couldn't he have just helped Day since they live together? Like, you kidnapping him isn't going to make him help you anymore than if you just went and spoke to him. Actually, if you had went and spoke to him and, like, said to him, Ozone, I think maybe the fact that you can hear the stars can help us with this leap day, blah, blah, blah. Ozone would have, like, oh, I'll try and listen better, because he's always trying to block out what the stars are saying, right? So maybe he needs to actually kind of, like, focus in and listen, right? But instead he kidnaps him, traumatizes him. He's afraid, and he didn't even apologize. Not once did he apologize. And he goes to their house? He goes to their house? Talking about, oh, Knight's gonna take the wrong side. And we need to blah, blah. Like, you go to their house. You've traumatized this kid and you go to his house. His one safe place. I feel kind of like, I feel like Day did the wrong thing by inviting him into the house. I don't trust him. I don't trust him. Even though he doesn't want to do what Dr. Teacher did, he still has selfish motives. He wants to get rid of his thing. But I fear he'll do whatever it takes now to do that. And
And obviously Dr. Teacher is selfish because he stole the lives of pretty much everybody who has died connected to Night and Day, including their mothers. And he's ruined their lives. Like, since birth until now, they've not had happiness or peace. And he's bragging about it. He's like, I got rid of it. I can help you. You got rid of it by giving it to him. And now you want to talk about I can help you get rid of it too? I do not like him. I do not like that man. He's a terrible human being. And yeah. Just this drama, whoever wrote this, give them a raise, because bro, it just the twists and turns and the mystery unraveling, you know, I love it. It's so good, and I just love it. Anyway, thank you for watching Leap Day episode 8 with me. I hope you enjoyed this reaction. I will see you in the next video. Bye.